Eewa, tete nandi mu popife ofimanekwa nge keembinga neembinga. Ou ta popi oAlex Jones. Nde mu etela okambo kamwe kape keli koshi yoshipanyolo tashi ti waimine ohaukuka. Ano waimine ohaukuka kuAlex Jones. Eewa tete nandi tameke netwalemo. Eshi mbela taku tiwa kape na shikukutu sha xulu po kape na shidu ya shuna madi monima, ye umwe okwa tile kafo kape ulelema nakafo mukulu osho a li. Mbela ovakulunhu okwa li va hala naanaa kutya ngahelipi? Vahapu vo tave lipula kutya mbela eshi haku tiwa kuunyuni okwa kala okaume vai ile okaume vomayoka, omunhu ou te ku papatele noshipala shehafo Nani konima okwa kondoveka ombele. Hano nani oshili ngoo? Shikwao, opena vakwetu vamwe hava mono ngeenge a kongholwa momutwe oye dingi ile oye ena eendunge ndele ta kufa ko vakwao ava inava mona omhito ei ye ei mona kave na eendunge. Ye a dimbwa kutya eendunge ihadi longwa omunhu ndele ohadi shitilwa. Mokambo omo ohatu ka uda mo ehokololo lomukadona Ndeliwanena yaAnyemutukwete. Ou kwa li e na okahewa kaye kopofingo ndele nanye oko ashike a li nalo. Ndeliwanena ka li naana eshi ofikola ye keshi okumwamwala omanga kahewa kaye okwa li a kongholwa kutya nee oha longo shike ohatu ke shi uda mehokololo. Shikwao oye kwa li ina yomamwamwalo. Ta tulile mo Ndeliwanena keshe shimwe naashi e na okutekula ovana oye kwa li eshi handje. Ndele eshi efimbo loku ka teya eshi a kuna la ka fika okwa li pe na oixuna. Shihapu ohatu ke shi uda mokambo omu. Okambo otake ke tu longa okulihonga okukala hatu ningi omatokolo etu fyee vene ndele hakovanhu. Okulihonga okunwa eendunge nokupula omayele movakulunhu. Okushiiva kutya kape na oshinima hashi ningwa momilema itashi ke uya pouyelele efiku limwe, po kape na oshinima shihe na exulilo. Okushiiva etumbulo lomukulu wonale eshi a tile, Kape na waimini ihaukuka, yo aishe ya fudama, yo aishe ya fudama itai ka fuduka. Shikwao, tu shiive okutuvikila oinima imwe momitima detu, shaashi ngeenge owa popi omalalakano oye, nena owa teelela eendjodi di xulile ondjilakati, shaashi haashishe to kala u na, haanhu aveshe tave shi hafele. Ounyuni owa ekongo lekuwo, ye mukweni te litoola po. Lineekela mwene, ndele hamunhu wonhumba ile wongadi. Iya, natu tameke noshitukulwa shetu shotete. Oshali efimbo loshitumbetango eshi oshikulo sha pandulilwe omulumenhu a lilwe iita ye litwa mondolofi ya fika ya ndjanga yeemafu da fa omafo omupalala. Oyo kwa li ye mu wifa kiipundi. Shanyengange yaMatias efimbo eli opo a hangikwa a di kombada. Hano okwa li va ka konga emanguluko loshilongo shetu. Ndishi ohamba Mandume oya tile oohainina navo tave uya shito. Hano Shanyengange naye meemhati dofimwe omo naana a ya. Eshi oshilongo sha manguluka, Shanyengange e uya meumbo, okwa li a kutwa mepangelo onga omupolifi. Helao efimbo eli olo naana kwa li epangelo tali tumu ovanhu kondje yoshilongo vo ve ke lihonge. Sho eshi osho kwa li omhito ya yeuluka kuShanyengange shaashi ye nande a hangikwa ve lilya nooJanuali vafa ngaho vahapu, natango okwa li ta dulu okufikola. Konima yeedula donhumba, sho oshikulo osha alukila moshilongo, nokuli nosha fikila tashi ningwa komanda ile nditye kakukutu komatanga. Ile nditye kakukutu komatanga. Shanyenga kali naana omukwafi, kali ena omukwafi efimbo eli nokwa kala hadi meumbo laxe naina moTunganga yeengobe daOshinana. Efiku limwe manga ngaho ta dingonoka omukunda wavo okwe litwa mondona yomaulu ale afa oholongo yomeumbo lakula lomunyeumbo Anyemutukwete yaAshikuti. Eendona domeumbo omu ihadi monika nande kala wa hala okudi mona naashi. Okwa li elao lakula eli la fiwa kombabi kuShanyenga eshi e i mona. Meumbo lomunyeumbo omu okwa li mutilifi. Ihamu iwa kiinyele nokiifingilambidi kekatana. Omavaya aa penduka a dengwa konafi yokatokele mwa kwatelwa mwene weengoma Namila. Manga Ndeliwanene e li mondobe yaKahenge ta teke omeva, sho oshikondobolo nande hasheshi shoxuxwa omhedi nande ei yongobe ye mu kalela ofika. Shanyengange okwa li omupenda moinima aishe. Ndishi vamwe ova tile ihava itavele ohole mefiku lotete. Hano oshikondobolo eshi omesho eshi omesho sha umbila kondona yokoanyi mutukwete osha tameka tashi popi moinima aishe ili momutima washo. Eendaka edi diwa tadi nyuwifa omatwi. Ekanda tali kwatele po efimbo shaashi ihali monika luvali. Omhito ohai monika ashike lumwe nehoololo otali kala momake oye okuilongifa ile uikanife. Ekanda otali ti vati ola enda eenhele dihapu, eefikola dihapu ashike inali mona nale ondona yafa Ndeliwanena. Ndeliwanena nghee edi udu odo omutima waye otau i shambadeulu nale. Onhana yamufela elisheshifila ekanda, kola owiidiinina ngoo odingu. Omunhu afa Shanyengange oto mu twala ile ote ku twala peni? Oshinima shotete Shanyengange okwa longwa, okwa fimana yee shikwao eenhele edi enda ngaashi ta popi odihapu shili. Oukadona vangapi eva pa elaka la faafana? Vangapi ve mu itavela? Omulumenhu eli ngaho vangapi tave mu anye? Omunhu oo oshitenya nai ame ngoo mbela ndokukala naye shili ile okwa hala ashike okulongifa nge? Ondona osho ye lipopila momwenyo yo tai wangula omesho ya yukifa medu ya tila okuhashakenifa naShanyengange. Konima okwa lombwela Ekanda kutya enyamukulo otali uya mongula. KuShanyengange kasha li shidjuu okuteelela okuteelela nokakadona okwe ka lombwela opo ka kufe efimbo lako la wana nande nee hanghalamwenyo aishe. Momwenyo oku wete nale kutya dakwata odaye. Ito dulu okutengeneka ehafo laNdeliwanena eshi aya meumbo. Oku wete a ninga epuko eshi ina fiya a yandja enyamukulo shaashi okuli shi nale. Ashike odo hado shaashi okwali a tila okumonika ko afa a pyako. Oshili onghalo youkadona fimbo limwe ito i uduko. Omunhu a hala ngoo okumonika komudjuu nande eshi shi nale kutya ye omupu. Ndeliwanena eshi aya meumbo okwa yukilila kukunaina. Omukadona ta ende te liyolaifa. Eshi a fika pu ina okwa hovela ta pula meme waye ngeenge okwe lipyakidila. Naashi a pewa elaka kutya Mukwanangobe ke na eshi ta ningi vati okwa teelela ashike eembale daye tedi fumike uye a twikile nokutunga okambale kaye. Ndeliwanena okwa tameka ta ti meme onda shakena ile onda hangwa pondobe komumati wokeumbo lomunyeumbo keemina dokoushilo. Manga ina mana okupopya ina okwe mu teta melaka ta ti ngahelipi shiveli shange omumati olye ngaho vakwetu lombwele nge kadona kange. Ndeliwanena okwa twikila ta ti nda shakena naShanyengange ndee okwa lombwela nge ta ti kutya vati okwa hala ndi ninge okakadona kaye. Ina okwa kala afa a mwena po manga ye a tala okamona moshipala ndele ta ti shiveli shange omumati owe mu nyamukula nale owa ti ngahelipi? Ndeliwanena okwa nyamukula ina ta ti meme okwa li nda tila okunyamukula kandi shi kutya nandi tye ngahelipi. Sho osho ngaho ndeya kukupula ove u tulile nge momayele mawa. Inandi hala okuninga omapuko ame ndike lihange ndili momeva neenghaku. Meme lombwele nge kutya nandi mu nyamukule ngahelipi. Ongoma ndishi ohai hokelwa ngaho pondjila? Mukwanangobe ta nyamukula okamona ta ti Ee, ouli mondjila shiveli, ongoma ohai hokelwa pondjila. Owa ninga nawa eshi we uya okupula omayele shaashi vakweni vahapu eshi wa ninga ihave shi ningi. Ove eshi wa tala omumati ou owu mu hole ngoo ile ku mu hole? Ndeliwanena okwa nyamukula ta ti meme Shanyengange ondi mu hole. Eshi nde mu tala Meme Shanyengange ondi mu hole eshi nde mu tala, ashike kandi shi ngaho ngeenge oye ngaho omunhu wokukaliwa naye. Pamwe omuwa ashike koshipala nani mboli ndele ouluvi omeva ashike nande aya nee womondobe yaKahenge. Ina ta lombwele okamona ta ti, ee osho naana mona wange. Ashike ame keumbo lakeemina eshi nda tala ko ihaku di omavaya ko ihaku kolwa ombwena ihai weda. Meumbo omo omwa dja Mundangwa waNamene okwa hombola okuna eumbo laye. Tamu di Mushimba waNangula. naye oku na eumbo laye. Mushombi waLonia naye oku na eumbo laye. Taku ya Eendjedi kOshaango naye oku na eumbo laye. Eshi otashi ti meumbo omo ohamu di ovahomboli, ovatungi vomaumbo. Sho eshi osho oshiholelwa shiwa naave u na okutala kusho. Hano oshiveli enyamukulo mutu ou li na nale ngeenge omumati ou ou mu hole ino kwataakwata shaashi kwatakwata ohai nyika edilo ove kotoka we linipe omaadi keenyala. Hano ninga ediladilo lomondjila ndele wanena eshi uda eendaka dili ngaha omutima waye okwali wa uda ombili. Shanyengange oye naana omumati a kala a hala okukala naye. Oshili ngeno Shanyengange okwali ngaho ta aluka ame ndi mu pe enyamukulo laye paife, Shondona e lipopila. Te lipopile ta ti, Oshili ame omunelao okukala ndi na omumati a fa Shanyengange. Ngeno okwali ngoo ta hombola nge po ame ndi ka ninge epata lange novana vetu. Oshili Shanyengange ondi mu hole unene. Walye nee eshi a longwa omanga ame nda xulila ashike mohetatu. Pamwe ota ka kala ta takumine nge, ashike osho kashi na sha. Ame Shanyengange ondi mu hole. Eshi sha ningwa kuNdeliwanena osha pumba mounyuni wopaife, shaashi ovakulunhu ohava lombwelwa ashike nale konima eshi ovanhu va ninga nale. Ngeenge inaku dja okaana nohombo yomOvenduka elao linene. Vo ovanhu ava ovo have ke lihanga ve li meenghuwo di na eenghambe. Osho Mukwanangobe e lipopila. Oufiku okwa li ule kuShanyengange naNdeliwana. Shanyengange ote lipula ta ti, Oshili, okwa li nda taalela peni nena opo ndi shakene nokakadona kenya? Ndeliwanena omuwa shoshili, shaa ngoo wa tale omesho aye a toka a fa eendao. Oh, uyo nokavalakifi kaye oko nee kamana. Kalunga kange ngeno oshili okwa li ngoo ta itavele nge, ngeno oshili ohandi mu ulikile kutya ondi mu hole shi fike peni. Walye nee eshi ina longwa ashike osho kashi na sha. Ekanda osho la kala tali ipula ngaho manga la nangala ongali yombwa kombete yalo, la tala moipeleki yonduda manga Shanyengange kehe na eemofi momesho omu. Mu na ashike ondona yanye mu tukwete ye nande liwa nee ongashikwao. Oshili Shanyengange oku hole nge ngaho ile pamwe okwa hala ashike okulongifa nge. Ame inandi hala nande okuningwa eshi sha ningwa nda pewa komumati waye. Omunhu eshi ashike okudalifa, okumudalifa ndele te mu efa ashike ngahenya. Ashike meme okwa ti ovanhu ovo ovahomboli, eshi otashi ti kutya naame ondi na okuhombolwa ashike. Iyalo Kalunga kange eshi wa etela nge omumati wange ndi mu hole, ashike onda pumbwa ngaho ndi mu ndi mu talele po, ndi mu tale po ngeenge oku hole nge shili. Ashike oinima ei ihai di. Pamwe omumati wange ohandi mu taataele shi ndele handi kanifa omhito yange iwa ngaashi ngoo a dile nge meulu ngaho. Ashike mongula yanakwasha ohandi ka lombwela kahewa kange Fula ndi ude eshi ta ti. Oku na okukala a hafela nge unene. Vakwetu ovo ve na omalao shaashi ova longwa. Omunhu eshi kutaakuma omaingili okoUNAM mona wange. Oufiku okwa li ule shoshili efiku eli kOndona. Ewa. Ongula eshi kwasha Ndeliwanena okwa ya kukahewa kaye Fula te mu lombwele ashishe eshi a lombwelwa kuShanyengange. Eshi a pa Fula ehokololo alishe la wana po Fula okwa li ta monika a fa a limbililwa. Okwa kala manga a mwena po, momwenyo nani ote lipopile u udite nai ta ti, Oh, oshike vali Shanyengange a hala elai eli liheshi nokulesha? Ame okwa mona nge shike eshi ine ya ko kwaame? Kadi shi doshili. Ohandi ya elai ndi lihongolole, ndishi otali yolo mbela li wete nda panda. Kape na omumati muwa ta kala nelai li li ngaha. Ndeliwanena eshi a mona kahewa kaye a mwena po, okwe mu pula ta ti, Oshike hano wa mwena? Ile ino panda onghundana kahewa? Fulataimwa a fa a ngwangwana ta pula mukwao ta ti, Owa ti ngahelipi? Aaye ngeno onghundana oiwa, ashike nee sha nyenga nge. Ndeliwana ta pula mukwao a fa a limbililwa ta ti, Ee, sha nyenga nge. Okwa ninga shike? Fula ta nyamukula ta ti, Oh, ame inandi hala oku ku lombwela, pamwe handi ku nyonene ehafo loye. Shikwao, ame inandi hala ndi ninge omote. Ndeliwana ta pula opo mukwao e mu yelifile nawa. Fula ta nyamukula mukwao ta ti, Meme. Shanyenga omu shi ngoo nawa? Oushi tuu kutya ovanhu vomeumbo omo ova pwa eenyenda? Meme okwa lombwela nge tati vati ohava li ovanhu. Oto ti eshi ve na omalao omolwashike? Shikwao, ovanhu ovo ngeenge ove ku hombola otave ke ku ninga ashike omupika wavo to pangelwa keshe efimbo oove to dengwa oove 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 vo ovelishi noho ngaashi noove kahewa kange oto falwa peni komunhu eli ngaho oto ti nee akale ekuhole shike kotoka waa ninge oshilolelo omunhu oku na okukala a hala ovanhu va hongwa ngaashi xe hala ovalongifikola shiveli ava hava solososa ngaashi ye oshili ngeno okwali ame mwoove ngeno kuye handi yiko ashike ndele handi ke mu lombwela kutya inandi mu hala kandi na eshi handi mu longifa naye komalai akwao shikwao noho shanyenga ngee okuna omukifi wakolonda oushi tuu kutya nima oo eshi ali kombada okwali ashike ta tondoka nakeshe shiima shina oshinyafa oh onghenda shili tayolo omanga kashona ta twikile tati kahewa kange omunhu oo okwa fya nale kena vali oukolele ashike ame inandi hala okuhongolola omumati woye pamwe omuhole ngoo ashike shaashi ove okahewa kange kopofingo osho ngaho nde ku kufilako ngaho kaume kashili osho elilepo omunhu ndikulilepo ame eshi uwete anditi inandi hala okuhombolwa omedina ashike lovamati ovo vetushi twashinga eendongi modula vati owa hombolwa ndele oove ashike wa kalela eumbo to telekifwa ove to dalifwa nee ito kala wa manguluka aaye ame osho handi imbwa okulya oshimwenyo ngaho osho fula a tulilamo kahewa kaye omayele.